Qırımdan sürgün etilgen 193 865 kişiniñ 44 fayızı sürgünlik yıllarda canını feda ettiler. Canköy bölgesinden 3038 qoranta, yani 13848 kişini sürgün ettiler. Kezlev vilâyetinden 5264 qoranta, yani 22638 kişini sürgün ettiler. Keriç vilâyetinden 2415 qoranta, yani 11218 kişini sürgün ettiler. Kefe bölgesinden 5319 qoranta, yani 25025 insan sürgün etildi. Aqmescitten 3040 qoranta, yani 10905 insannı sürgün ettiler. Yalta rayonından 7020 qoranta, yani 26383 insan sürgün etildi. Aqyar ve Bağçasaraydan 12042 qoranta, yani 51273 kişi sürgün etildi.